Inabel ket may nga kapipintasan nga tradisyon iti Ilocos Norte nga isu ti agdama nga in kami bubra ni Tayjay pinili. Pagyamanan mi o na kininana Magdalena ta adu kami nga nasursuruan na nga agabel. Nakasagana kami pa nga tumulong kadagiti ubing, dagiti agtutubo nga mangitultuloy nga mangsursuro, mangiadal kadakwada kadagiti wagas iti panagabel pa. Tapay nga silulukat ti center may nga mangitultuloy nga mangsursuro, nga mangiadal kadagiti ubing, dagiti wagas iti panagabel tapno iti kastakit saan nga mapukaw ti kangrunaan nga kultura ni Ilocano nga isu ti Inabel. Up next, Pinili is set to deliver a performance that blends tradition and community spirit. After coming close to victory last year, they're more determined than ever to claim the championship. This year, they pay tribute to Master Weaver Nana Magdalena Gamayo, a 100-year-old Filipino living treasure. Will this be the performance that finally secures them the title? The moment of truth is here. I believe in the power of unity when no iti panagkaysa. And we do not only bring our pride, Nana Magdalena Gamayo, but with the thousands of hard-working Pinileños who can make it happen. And our story is rich, our execution is precise, our passion is unmatched, bringing something unforgettable, something that will move our hearts, and we've no doubt that Pinilis deserve the highest honor. With passion and purpose, we are honoring her life through a performance worthy of a national living treasure, saying that Pinili deserves the top spot. This is Pinili's moment, and we are taking it. Ranyag Timasakbayan, Abel Festival, Nana Magdalena. Abel Pinili! Karuba, may kayon tagtutulak. Ano tayo, nana tinudumduma, apanang surpresa tayo, ting-inguten tayo anana. Agrabuti puso, nga mangisagana, kadagiti nga dumduma aburburda ni nana. Ako, tayo nga ron, sa tayo dumduma, giniplan, panagkasangay, ni nana. Yan tayo amin na karuba, tingatan, kapanunutan. Intayon asamsang kamaysa. Intayon nagburas nagbatbaten. May kayon, intayon nagbatbaten. Yan ang tayon.
ang kayumot dito eh. Napnaman ang dirang tao. Ako mablaw, maniwad na tanag tingan, iyan daw apanakayanak, dinanadalin, anong wandasan. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday to you. Napalaos, apa nagyaman ko kada kayo amin. Yaman kami mo, tiin kay patawid na. Hintay garo dagkakanta kinagsasalan.